Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Етӗрне районӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетиччен районти шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленине ҫитсе курчӗ. Етӗрне хулинчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан 3-мӗш шкул алӑкӗ кӑҫал 1036 вӗренекеншӗн уҫӑлать. Авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнче 143 ача пӗрремӗш хут парта хушшине лармалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пуҫлама кунта хатӗр. Классемпе пӳлӗмсене юсаса ҫӗнетнӗ. Сӑмах май, район хыснинчен шкулсене вӗренӳ ҫулне хатӗрлеме 3 миллион тенкӗ яхӑн нухрат уйӑрнӑ. Шкул директорӗ Татьяна Кузнецова пуҫлӑхсене кӑҫал туяннӑ вӗренӳ хатӗрӗсемпе те паллаштарчӗ. Шкулсенчи кӗнеке фондне пуянлатассипе те район ертӳҫисем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Етӗрнере кӗҫӗн класра вӗренекенсем валли 300 вырӑнлӑх шкул тума пуҫланӑ. Вӑл хӑйӗн алӑкӗсене ҫитес ҫул уҫмалла. Кун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев районӑн ҫур ҫулхи ӗҫӗсене пӗтӗмлетнӗ ҫӗре хутшӑнчӗ. Кӑҫал района аталанма республика хыснинчен 500 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе кунта Кӗҫӗн Хӑмӑркка, Чӑканар ялӗнче шоссе урамӗнче шыв пӑрӑхӗсене, Юмалӑхра тата Урпашра ҫулсем юсанӑ. Пупӑлкассинче ҫак программӑпах ҫӑва ҫинче ӗҫленӗ. Килтӗшре Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа тунӑ палӑка ҫӗнетнӗ. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 7 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен халӑх пуҫарӑвӗпех тата 5 проект пурнӑҫламалла. Вӗсем валли 6 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хунӑ. Ыйтусем питӗ нумай. Ял хуҫалӑхӗнче ялан йывӑр ыйтусем пулнӑ, пур та, пулаҫҫӗ те пуль. Анчах та паянхи кун ялти пуҫлӑхсемпе, районти пуҫлӑхсемпе Михаил Васильевич пулӑшатӑп тет ҫавӑн пек пуҫланӑ ӗҫсене. Вырӑнти халӑхпа пӗр шухӑш тупсассӑн ҫав ӗҫсене хамӑр алӑпах тума пулать тесе паян калаҫрӑмӑр. Кӑҫал усӑ курмасӑр выртнӑ ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе районта лайӑх ӗҫленӗ. 1690 гектар ҫӗре тирпейлеме пӑхса хӑварнӑ пулсан, кӑтартӑва 1707 гектара ҫитернӗ. Районти промышленность предприятийӗсем те курӑмлӑ ӗҫленӗ. 1 миллиард та 290 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Районсемпе танлаштарсан, ку енӗпе асӑннӑ муниципалитет республикӑра иккӗмӗш вырӑнта. Спирт завочӗ те лайӑх ӗҫлени куҫкӗретех. Вӗсен кӑтартӑвӗ пӗлтӗрхинчен ик хут ытларах ӳснӗ. Предприятисем лайӑх ӗҫлесен налук та пухӑнать, ӳсӗм пулать. Ку енӗпе те ҫитӗнӳ пур муниципалитетӑн. Ҫав вӑхӑтрах кӑлтӑксем те ҫук мар. Машиностроитель завочӗ паян йывӑрлӑхсем тӳссе пырать. Анчах та малашлӑх пур, мӗншӗн тесессӗн каларӗҫ ӗнтӗ кунта ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫласассӑн ӗҫлекенсем валли ӗҫ вырӑнсем сыхланса юласса шантарчӗҫ. Анлӑ канашлура ытти ҫивӗч ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Республика ертӳҫи халӑх пуҫарӑвӗсене яланах тимлӗ итленине палӑртса хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.